بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة، ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ó añár Rob, añára duní zonoré tuáñr hañsé muslim bano, ar añár bongcóttu yó tuáñr hañsé uggúa muslim ummot, ar añáráre dehái do añárár ebadot ókkol, ar añárár touba kobul goró. Becók tuñíye touba kobul goróiya, behód rahám goróiya.